أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى. ذو مرة فاستوى. وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى. فكان قاب قوسين أو أدنى. فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. إذ يغشى السدرة ما يغشى. ما زاغ البصر وما طغى. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. أحييكم بتحية الإسلام، وهي تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعدنا الله وإياكم أوقاتنا جميعا، ونسأل الله تعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يجعلنا من عباده الصالحين الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ونسأله تعالى أن يتقبل منا صيامنا، وأن يجعلنا من عتقاء شهر رمضان. ونسأله أن يحفظ لنا لبلدنا نيجر أمننا واستقرارنا ونعمتنا وديننا فيه وسائر بلاد المسلمين. التاريخ ليلة الجمعة 29 من شهر رمضان عام 1441 للهجرة، أفضل الصلوات وأزكى التسليم على صاحبها، الموافق ب21 من شهر ماي عام 2020 للميلادية إن توافق. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, Koyo kaŋ na iri taka, a na iri te alsilaama yaŋ. Iri ye ga saabuyaŋ hinkanta nda ga, nga kaŋ yardayaŋo ra a kande iri nango batama suubananta wo ra, nango iri baabo windi suubananta wo me. Ti prison din ka ga alkuma. Directement ga furo a ra. Iri baabo suubananta wo windo me ga, nangu kaŋ iri ga doona programmey ra iri ma care kubay. Programme spécial Ramadan. Ba kaŋ hala Ramadano a ka, ga saba nda anduɲɲa a go gardama fo ra, kaŋ ga ti coronavirus. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma albarka daŋ iri nda araŋ kulu se iri lokaco ra. A ma iri baafunandi anduɲɲa baafuna wo ra gomni nda kanda da ganayaŋ boŋ. Alaahara, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri margu aljanna ra. Irkoy day ma ta iri se iri meehawey. Irkoy ma iri daŋ borey kaŋ yaŋ goyey te taayante yaŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri fundey fansa, a ma iri hantum aljanna izey ra. Hunkuna iri go Ramadan ciini 29nta. Jiiri 1441, Annabi hijira Makka koy Madina ga ka sohõ. A ga muwaafaka nda miladiya, ngey no ga ne a se calendrier grégorien. Borey kaŋ da handu bu, i ga ne i ma ngey banandey daŋ ngey kambey ra. I kabiyaŋ hando kaŋ se i ga ne mai, a zaari 21 no hunkuna, a jiiri 2020, da a te day-day Annabi Isa yaŋo ka sohõ. Baayaŋ ga programo ra, nango programme hinka no go iri se spécial programo ra, Ramadan sintina nda Ramadan jirbi 50 ra. Amma wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hay kulu si no kaŋ ga te, kala wo kaŋ takaharey koyo ba a ma te, nga no a ga te. Mate kaŋ a ba mo misey ma dira nd'a, nga no i ga dira nd'a. Anduɲɲa iri ne a furo gardama ra ga tunu viriso kaŋ a asulo a funu cafari laabu. Waati din ga a bisa a furo kala alsilaamey laabey ra. A na cafari di, a na alsilaama mo di. Ifo se? Zama doori no. Doori a sinda naanay, doori a sinda kakaw, doori a sinda taari. Da i ne ni se muusu beeri no go windo wo banda, da ni ya lakkal koyni no, to, kulu ne haray no ni ga gana wala ne haray? Ay bay kaŋ ne haray wo kay ni si gana. Gana kay borey ga taari no, ifo no muusu beeri ga te? Ni ga bay kaŋ a ga te. To, yaadin no, da i ne ni se doori go nangu filaana, a ga hin ga boro di, alsilaama wo, a ga nga précautioney da nga préventioney te no. Da bora go ga taari, ni na ni boŋ batu. Da a si ga taari, ni hallasi. To, wo-din se Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma kande iri se dogonay anduɲɲa ra. Boro boobo i na dooro guna, mate kaŋ kosongo nda hayaniya go ga te nd'a, boro kulu ga ci hari kaŋ a ga ba dooro ra. Zama annamiize i si a ganji a ma ci hari kaŋ a ga ba. Amma iri wo, iri na dooro guna nda lakkal nda laasaabu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a na anduɲɲa borey waasu. Irkoy cabe anduɲɲa borey se kaŋ da nga ga ba, bora kulu ga nga gana. Irkoy cabe borey se kaŋ da nga di daama, bora kulu ga goro nangu folloŋ. Irkoy cabe borey se kaŋ da nga di daama, nga ga habey gaayi, nga ma baafuna gaayi, nga ma haya kulu gaayi da nga di daama. Zama araŋ di doori no. Doori mo, da i ga a classé, doorey ra day no i ga a classé, mate kulu kaŋ a ga laala nd'a, doori day no i ga ne a se. Doori ga hin ka boro wi, doori si boro wi. Amma araŋ di doori hinne day no, hari kaŋ se iri ga ne a se hinne, zama a ga hin ga ka, a si hin ga anduɲɲa bora kulu di. Boro kaŋ Irkoy koddor a ga di day no a ga di. Laabey kaŋ ra a furo bumbo, boro kaŋ Irkoy koddor day no a ga di me. Yaadin ga doori day no. Irkoy subhanahu wa ta'ala a cabe iri se doori kaŋ la santé n'a pas de prix. Yaadin ga baani, a sinda kiima kaŋ i ga te a se nooru wane. Da a ga hin ka ni arzaka kulu ŋwa, ni ga a daŋ ga du baani. Waati din ga Irkoy na anduɲɲa bora kulu interpeller, za alfagey, za taalibey, za waazikey, za kala a ma koy ganda, za bonkooney jine funey, Irkoy na bora kulu interpeller ga cabe kaŋ da nga di daama, nga ga bora kulu boŋey yeeti ganda, i ma nga gana. A ne, إن نشأ ننزل عليهم آية من السماء فظلت أعناقهم لها خاضعين. Irkoy ne da nga di daama, aaya folloŋ no nga ga zumandi kand'a laabo ra, bora kulu ga nga gana. Amma Irkoy no si ba bora kulu ma nga gana. Araŋ di, laabey ra i na avioney gaayi, i na déplacement gaayi, i na borey daŋ fuwey ra ga daabu. Iri laabey ra i na frontièrey daabu, i na borey confiner, i kande couvre-feu ga daŋ, i na jingarey daabu. Ifo se? Zuray day dooro ma si borey di. Iri cimo ga koy, iri ci ga ka. Kala Nizer donda day dooro furo a ra, mate kaŋ a furo kwaara cindey ra no. Da manti kaŋ Irkoy din faaba, do a ga bora kulu di. Zama mesure kulu no borey si ga samba a se. Iri sinda loktor kwaara kaŋ ga borey daŋ, yaadin da iri sinda hina mo kaŋ ga borey safar. Amma kala day kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga batu, a na iri laabo batu, a na dooro hawo ka, dooro bisa. To, Irkoy day ma si kande iri se bala wo-ne yaŋ dumo koyne. Borey go guna dooro, iri mo go guna après viruso. Après coronavirus, qu'est-ce qu'il y a? Sohõ a banda ifo no ga ti sanno? Boro fo go no a jiiro talkatara sintina neeya. Boro fo a na nga arzaka kulu ŋwa, a na nga nooru ɲaŋo a na ŋwa, a na riiba ŋwa. Sohõ i na habey feeri, hari kaŋ ga koy habu si no. Zama a nooru ɲaŋo ŋwa, kala da a koy garaw. To, Irkoy day m'iri kanda kaŋ ga kanda. Suratul Nisa'i, a aya 36. Zama iri na aya feeri banda waazo kaŋ iri te ra, iri mana du a ga fassara lokaco kankamyaŋo se. Iri ne iri ga a fassara nango waazo do. Aya si kala Suratul Nisa'i ra, a aya 36 no Irkoy ne: Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janb, wabnis sabili wa ma malakat aymanukum, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Wa'budullaha, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne wa ay Irkoy subhanahu wa ta'ala gana. Wa la tushriku bihi shay'a, araŋ ma si Irkoy margu nda hay kulu. Alfagey i ne aya se, hukukul ashra. I ne alhaku waya, sanga alhaku way no Irkoy kabu aya ra. Alhaku jina, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne iri ma nga gana, iri ma si nga margu nda hay kulu. Mate kaŋ ay ka ga saba nda Sheikh Said, ay assistant, a go ga a toonandi nda kaŋ al-Islam, alsilaamataray, nga ti addiina kaŋ iri ga Irkoy gana nda. Alsilaamataray, nga ti addiina kaŋ Irkoy suuban. Al-Islam huwa al-istislamu lillah. Diini na ay wakti alsilaamataray, nga no ka ti boro ma boŋ gongu Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Lakin fil istislam, aw fi shari'a, da i na guna shari'a ra, istilaamo ra, al-Islam huwa al-istislamu lillah. Alsilaamataray, nga no ka ti boro ma boŋ dum Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Bit tawhid, da Irkoy te nga hinne yaŋ. Wal inqiyadu lahu bit ta'a, ma kumsu, ma haw, ga tun ga ni gaagaaray daŋ ga Irkoy gana nda hayey kaŋ yaŋ a waajibandi ni boŋ. Wal bara'atu mina shirki, ma barne ga fun hay kulu kaŋ i ga Irkoy margu nda ra. Alsilaamataray neeya, yaadin ga, Irkoy si yadda nda alsilaamataray kaŋ bine wane no goy si, a si yadda nda goyo wana kaŋ si bine ra. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Addiina kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga ta, a ga yadda nda al-Islam, nga no ka ti alsilaamataray. A se no, alsilaamataray, nga no ka ti beene baafunay, da ganda baafunay, da buukay, i me nda me, alsilaamataray, nga no ka ti addiina. Zama buukay din ne, buukay fo ka ti buuko, hayey kaŋ sinda fundi, tuuri ɲaŋey, tondey, haray, i me nda me Irkoy ne, ba afo si no kaŋ manti kala a na nga jinda salle nga Irkoy se no. Irkoy ne: Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ard, wash-shamsu wal qamaru wan nujum, wal jibalu wash shajaru wad dawab. Irkoy ne, ni mana di no kaŋ hay kulu kaŋ go beeney ra da gandey ra, kulu si ga sujudu kala nga Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, wash-shamsu, wayna, wal qamaru, hando, wan nujum, handariyayzey. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, yaadin no da Aljibal, tondey, wa shajaru, da tuuri ɲaŋey. Irkoy ne, wa dawab, da dabbey me nda me kaŋ go laabo boŋ. Irkoy subhanahu wa taala ne, i me nda me no go ga sujudu nga se. Yaadin ga i me nda me, taw'an wa karha. I ba, i wanji, i na ngey jinda salle Irkoy subhanahu wa taala se goyo kaŋ Irkoy dake i boŋ kaŋ ga ti ganayaŋo din. Zama ngey mo i goyo, nga no ga ti wo kaŋ Irkoy dake i boŋ ga ti ganayaŋo. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, dhalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Irkoy ne wayna, a go nga nangu zura ra, a go ga zuru no ga nangu fo ceeci. Yaadin ga ni di Irkoy na yaamar, a go goyo din te, a si kay mo, kala da a to nangu kaŋ Irkoy ne a ma koy kay. Wal qamara, hando, Irkoy ne nga te a se nangu zumbayyaŋ, kaŋ a ga barmay barmay, kala a ma bare ga ka, a ma ye ga kay koyne. Mate kaŋ Ramadan wane sintin, iri go ga kabu, kala nga neeya hando furo kubay, da Irkoy subhanahu wa taala yarda, la Allah hambagar suba hinne no iri ga meehaw. Zama araŋ ga bay Ɲamay borey, i na ngey curey day, i n'i daŋ firgey ra ga gisi. Da i ga hando guna kulu, beene beene no i ga diya, Zinder, Gure, Difa. Amma da jingar wana ka, ne da no i ga diya buubo. Borey si to ba Namaro, sohõ da i ga di hando. Sohõ i ga ne i diya. Wala i ma ne i diya Gudal. Haro me borey day no ga diya. Zama borey ga ngey programo te jingaro se, za i mana di hando. Kaŋ Irkoy si ba nga ma borey haawandi, i ga di hando. Irkoy subhanahu wa taala na afo kulu no nga goyo, a go nga goyo te. Alsilaamataray goyo no kaŋ i go ga te. Alsilaamataray ga ti diyawey me nda me addiina. Annabi Nuhu, wiqayatan, Irkoy subhanahu wa taala cabe kaŋ alsilaamataray no Annabi Nuhu go te. Zama a tabbatandi kaŋ ngey wo alsilaama yaŋ no. Ga ka kala Annabi Ibrahima, diyawey kulu kaŋ Irkoy donton, i me nda me, i mana addiina fo kulu goy kala alsilaamataray. To, anduɲɲa cafari beero, kaŋ boro kulu si a cafartara te, nga bumbo ne nga wo alsilaama no. Annabi Ibrahima, wa idh yarfa'u Ibrahima al-qawa'ida min al-bayti wa Isma'il. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Ga koy jina aaya kaŋ go no. Rabbana ij'alna muslimayni laka. Irkoy, iri te alsilaama yaŋ. Nga nda nga izo, iri te alsilaama yaŋ. Yaadin ga ni di alsilaamataray ga ti addiina kaŋ a goy. Annabi Sulayman, innahu min Sulayman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. A cabe kaŋ nga wo alsilaama no. Bilkis, a ma si hay kulu te, i ma ka ga tuubi ga te alsilaama yaŋ, ngey ma Irkoy subhanahu wa taala gana. Annabi Isa, yaadin no waato kaŋ cine a ceeci gaakasinay kay, kaŋ ga ti alhawariyun, i ma ka ga iri ga. Ifo no i ne? Washhad bi annana muslimun. I seeda kaŋ maana ngey wo alsilaama yaŋ no. Yaadin no annabiyaŋ makora kaŋ ka, Irkoy ne, al-yawma ya'isa alladhina kafaru an Al-yawma ya'isa alladhina kafaru an dinikum, fala takhshawni wakhshaw, fala takhshawhum wakhshawni. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Irkoy subhanahu wa ta'ala a tabbatandi kaŋ alsilaamataray ga ti addiina kaŋ ga yardandi annabi se sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din se no Irkoy ne, boro kulu ma si yadda ga bu kala a go alsilaama. Jinney cabe kaŋ alsilaamataray ga ti addiina. Wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun. Faman aslama fa ulaika taharraw rashada. Yaadin ga alsilaamataray, nga ti addiina kaŋ Irkoy ga yadda nd'a. To, a ga yadda nd'a no nda tawhid, kala da ni n'a te nga hinne. Wo-din se no Irkoy ne, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwa al azizul hakim. Irkoy ne nga seeda kaŋ ganayaŋ hari kulu si no kaŋ i ga a gana nda cimi, Irkoy bumbo no go ga seeda da nga boŋ kaŋ ga ne hari kulu si no kaŋ i ga nda cimi kala nga. Yaadin no a ne malaa'ikey ngey mo seeda kaŋ ga ne hari kulu si no kaŋ i ga nda cimi kala Irkoy subhanahu wa ta'ala. Yaadin no wa ulul ilmi, boro kulu kaŋ gonda bayray kulu seeda kaŋ ga ne hari kulu si no kaŋ i ga nda cimi kala Irkoy. Jaahiltaray beero anduɲɲa ra, nga no ga ti bora ma wanji ga yadda kaŋ Irkoy no i ga gana nda cimi, a ma koy ga hari fo di ga gana. Zama jaahiltaray kulu si, ni ma koy gana hari kaŋ si bay ba mate kaŋ ni te ka te. Da ni gonda bayray kaŋ Irkoy no nin taka, ni ga tabbatandi ga bay kaŋ nga no ni hima ni ma gana. Irkoy ne iri ma nga gana, iri ma si nga margu nda hay kulu. Hay kulu si no kaŋ andamiize ga goy anduɲɲo wo ra, a ma te zunubu, andamiize ma bu a boŋ, kaŋ Irkoy ne nga si a yaafa, kala day boro ma Irkoy margu nda hay fo. Boro kulu kaŋ na Irkoy margu nda hay fo, a shirku. Boro kulu kaŋ shirku nda Irkoy subhanahu wa ta'ala, a bu a boŋ, Irkoy ne a ga furo jahannama, nga si a yaafa, a si fatta. A ga duumi jahannama ra. Annabi alayhi salatu wassalam a ne, ijtanibu sab'a al-mubiqat. Wa mooru zunubi iyya kaŋ ga boro halci. Wa zakara minha, a filla i ra i jina, ash-shirku, nga no ga ti boro ma Irkoy margu nda hay fo. Ala unabbi'ukum bi akbar al-kaba'ir. A ne sahaabey se, araŋ ga ba ay ma ci araŋ se zunubi bambatey ra, i bambata kaŋ beeri nd'i kulu? Al-ishraka billah, boro ma Irkoy margu nda hay fo. Da iri to ihinkanta ga, ni ga ma mate kaŋ aya kande ihinka, yaadin no Annabi alayhi salatu wassalam, zunubi bambata bambatey ra, ihinkanta no nga mo filla. To, i jina kaŋ Irkoy ne iri ma si nga margu nda hay kulu. Yaadin no Annabi alayhi salatu wassalam kaŋ a filla sahaabey se, zunubey ra, zunubo kaŋ beeri nda zunubey kulu, nga no ga ti boro ma Irkoy margu nda hay fo. Alsilaama, hay kulu kaŋ ka ni ga, hay kulu kaŋ du nin, hay kulu kaŋ ra ni go, ma si Irkoy margu nda hay fo. Amma hunkuna, ni di borey ka ga furo lokaci ra kaŋ hay fo kayna fo a ga bora ka addiina ra, imma a ma koy ziima do, wa imma a ma koy tibbayze do, wa imma a ma Irkoy taŋ, wa imma a ma ganji di, wala ni ma di andamiize hay fooyaŋ no a go ga gana. Mate kaŋ hunkuna anduɲɲa, a modernismo ka ga daŋ borey i fun tooru ganayaŋ da hay fo. Borey seetan do no i koy, Ibilisi day kaŋ ma ni ga ma. I koy en contact direct da Ibilisi. A go g'i no directive yaŋ, i ga sacrifice yaŋ te, i go g'i gana, mate kaŋ hunkuna anduɲɲa boro booba kulu te, maana seetan gana koyyaŋ. To, Irkoy ne da bora bu a boŋ, nga Irkoy ga si a yaafa, Irkoy no ci. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Irkoy ne ay kaŋ ti misa, boro kulu kaŋ na nga margu nda Irkoy subhanahu wa ta'ala da hay fo, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne nga si yaafa a se. Irkoy ne a yeeyaŋ nango ka ti jahannama, da a furo a si fatta. وما للظالمين من أنصار. Irkoy ne tooɲante, a sinda faabako. Yaadin ga wo-ne se, kookari kulu kaŋ ni ga te, da dubaara iyye kulu kaŋ ni ga te, ni m'a te, ma si Irkoy margu nda hay fo. Ma si yadda hay fo ma ka ni ga anduɲɲa ra, jarraba wane, wala doori wane, a ma ni daŋ ni ma Irkoy subhanahu wa ta'ala margu nda hay fo. Kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala ne alhakey ra, ihinkanta, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, وبالوالدين إحسانا. Ni hayra hinka, ni ma boryandi i se. Ni ɲa da ni baaba, ni ma boryandi i se. I ga ne a se al-ihsan ilayhima. I ga ne a se albirru. Yaadin no i ga ne a se at-ta'atu. Zama ifo se, ɲa da baaba, ngey wo, ni si sujudi i se mate kaŋ boro ga sujudi Irkoy se, amma ni ga boŋ dumi i se mate kaŋ boro ga boŋ dumi Irkoy se. Zama Irkoy na nga boŋ dumiyaŋo da hayra wana, a n'i naagandi care ga. A se no, aayayaŋ go no kaŋ da i n'i sambu mukarranan, i g'i naagandi care ga, kaŋ Irkoy ga kande nga ganayaŋ, kulu a ga kande boryandiyaŋ hayra se. Suratul Isra'i, Irkoy ne, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Irkoy ne nga no kiiti ga dumbu ga daŋ kaŋ maana ma si koy kulu gana kala nga Irkoy subhanahu wa ta'ala. Kulu a ne, وبالوالدين. se no Suuratu Lukuman. Kala a kande nga saabuyaŋ ciine ra, kulu a ne, "Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir." A ne ma saabu nga Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Ni ɲa da ni baaba, ngey mo ma saabu i se. Zama i ga no ni fatta. Annamiize ga ka anduɲɲa ra, a ma ne ay, ni s'ay bay no, ni si ma ay ma no. Allahu akbar. Tu n'es qu'une poussière. Manti araŋ go di projecteur ga, hayey wo kaŋ go ga deesi, araŋ go di. Haya wo, a se no Zarma ga ne fus. Da ni ma Zarma ne ay sinda fus, haya wo ga no a go wane, a se no i ga ne fus. Ba ga da wayna fatta fenêtre ga no boro ga tara ga di a. Fenêtre no da wayna go aska ga kulu ni ga di a. Da ni ma bora ne sinda tittiriti, iri ɲamayzey no ga ne a, amma kittiriti no i ga ne. Kittiriti nga no ga ti laabiize gurgurayzey din da haba-habiizey din kaŋ ga te ziiba ra din. Haya din kaŋ ga te ziiba ra din nga no. Boro fooyaŋ ne a wo-din ga ti fus, wo-ne ga ti kittiriti. Amma wo-ne ga hima, zama wo-ne ga hima hari kaŋ hagu go a ga, nga no ga hima fus. To, annamiize si to haya wo. Annamiize espace wo ra, a si to hayayze wo kaŋ a ga kayna. Amma ni ga ma annamiize kaŋ anduɲɲa ra, a ma ganda kar. To, ni ma ci ni se, ni wo may no? Ni wo ni ɲa izo no. Nin, ni manti kala ni ɲa izo. Annabi alayhi salatu wassalam a ne, yujma'u khalqu kulli insanin fi batni ummihi 40 yawman nutfa. A ne i na boro kulu margu nga ɲa gunda ra jirbi 40 mani. Manti ni ga ba ni ma bay ni wo may no? To, ni origine no, ni manti kala buuko no. Buuyaŋo kaŋ ra ni goro, ni origine jina no. Irkoy ne, hal ata alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Yaani, ata alal insani zamanun tawil. Annamiize a ka se lokaci kuuku fo kaŋ boro kulu si a bay, si ti maamaaci. A banda no Irkoy subhanahu wa ta'ala a ka, a na programme te ga ɲa nda baaba suuban ni se, a na ni te mani gudayze folloŋ. Yakhruju min bayni sulbi wa tara'ib. Irkoy ne kaŋ ga fatta annamiize caro hinka wo beene, maana i banda, banda daaro ra, ga dooru, ga gana lanfey, ga gana kaajey kaŋ yaŋ ga ka harmun kulba ra, ga gana ga fanda harmun kulba, ga gana ga fatta mo jine haray, ka fatta a ra, ga koy ga furo mo jine ra, kaŋ ga ti waybora wana, ga bisa, ga bisa trompo ga, ga koy ga ovaire kubay, a ma ovulation te wo, a ma ovuler, a ma goro yaadin. To, jirbi 40 nutfa ni go mani. Thumma yakunu alaqatan mithlu dhalik. Aw thumma yakunu mithlu dhalik alaqa. A banda ni ma bare ga te adhérence, nga no ga ti kuri gudayze kaŋ go ga sorko ga deeji trompe ga. Zama a ga deeji a ga no ga soobay ga windi a ga ya-cine hala a ga te. A se no i ga ne a se alaqa, a go ga sorko no. A banda, thumma yakunu mithlu dhalika mudgha. Kulu ni ma bare ga te basi, gudayze ma bare ga te basi. A banda, thumma yursalu alayhi malak. Kulu haya wo i ma malaa'ika donton a ga. Wa yunfakhu fihi ruhu. Kulu a ma funsu haya wo ra fundi. Nin ne ya to, nin no kaŋ ga ne ay din wala? To, ni asulo nga nooya. A banda, wa yu'maru bi arba'i kalimat. I ma malaa'ika yaamar da sanniize taaci, bi katabi rizqihi. Ni di, neewo ruwaaya ra, i mana sintin da kala arzaka, zama za noodin kaŋ ni na fundi ta, déjà ni sintin ka arzaka ta noodin ni ɲaŋo gunda ra. Bi rizqihi wa ajalihi, da ni ajalo, jiiri marje no ni ga te. Jiiri marje no ni ga baafunay. Wa amalihi, ifo ga ti ni goyo kaŋ ni ga te da ni ka anduɲɲa ra? Wa shaqiyyun aw sa'idun, i ma hantum ni wo aljanna ize no, wala ni wo jahannama ize no. Nin neeya. Suratul Mu'minun, Irkoy ne: Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Thumma khalaqnan nutfata alaqatan, fa khalaqnal alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata izaman, wa kasawnal izama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga na annabiize taka botogo kaŋ i na hari daŋ ka diibi, i na koogandi. Irkoy ne, a ga no nga na annabiize asalo te kaŋ ga ti annabi Adam. Wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Haya kaŋ ga Irkoy go ne. Aya nga no ga ti botogo, a ga no i na annabiize asalo te. Wo-din banda no i na fundi funsu annabi Adam ga, a te gaahamance. To, iri kaŋ ti gaahamance, Irkoy ne nga n'iri asalo daŋ iri ga te mani gudayze, kaŋ i ga bare i ma te kuri gudayze, i ma bare i ma te basi. Baso din Irkoy ne nga ma bare ga koy takari kaŋ nga ga ba ga, a ma te alboro wala a ma te wayboro. Yaadin ga, nin kaŋ ni ga ne ni wo may no, ni wo ni ɲa deekare no kaŋ Irkoy samba, ni ɲa kaŋ na ni gunda jarga, deekara din no na ni jaranda. Irkoy hantum, a suuban ni se ɲa nda baaba, a na deekara zumandi. Zama a ne, lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan, wa yahabu liman yasha'u dhukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, wa yaj'alu man yasha'u aqima, innahu alimun qadir. Lillahi, Irkoy ne nga se no mulku samawati wal ard, beene iyya nda ganda iyya koytara go. Yakhluqu ma yasha, Irkoy no ga taka hari kaŋ a di daama. Way nin no Irkoy ga ba ga taka, Irkoy takaro din, a di daama yaŋo ra no wo-din. Zama da a di daama, a ga ni ɲa te stérile, ni si ka. Kulu a ne, nangu kaŋ nga na ni suuban ga daŋ ɲa nda baabo din cire, kaŋ ɲa na ni gunda jare, Irkoy ne da nga di daama, nga ga ɲa no gunda ma ize wayboro ize yaŋ koonu hay. A se no ni te wayboro, deekare boŋ no ni ka. A ne da nga di daama, nga ga ɲaŋo din no ize alboro ize yaŋ koonu, ni te alboro ize, wo-din se no ni ka. A ne da nga di daama, nga g'i mélanger, nga ma ɲaŋo no alboro ize, nga ma ye ga no wayboro ize. A ne boro kaŋ ga di daama, nga ma daŋ stérile kaŋ si hay, wayboro gunu kaŋ si hay. Ni di yaadin ga deekare boŋ no Irkoy suuban ni se ɲa nda baaba kaŋ ga ni ga fatta. Boro fo ga ne, c'est pas mon problème, j'ai pas choisi de venir. Oui, tu n'as pas choisi de venir parce que si Allah l'aurait voulu, tu ne seras pas là pour dire cette phrase. Nga mana suuban ga ka ne. Yaadin ga Irkoy no di daama ni ga ɲa te talka, wala ni ga baaba te talka, wala ka ga naŋ i na nga hay Niger. Iri ma borey kaŋ ga ne, way doŋ i ma si nga hay Niger. Doŋ ni wa? I mana ni hay Niger, wala doŋ ni wa? Doŋ ni ga te cafari bambata kanzan fo kaŋ go kwaara fo ra ga borey doŋandi. Doŋ ma koy te chinois, i dunguriyo mo guusu ize fo. Pitti, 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 ni di ga furo guusu ra da kile. Irkoy suuban ni se ɲa, a suuban ni se baaba. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a kande nin ga daŋ ɲa nda baaba cire, deekare boŋ no ni ka. Irkoy na deekara samba. Summa ansha'nahu khalqan akhar. Irkoy ne nga ye ga ni bare ga koy takari kaŋ ga di daama ga. Nin din no go gunda ra, alfaga ma laasaabu ka guna ga di ni hayra kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne ni ma boryandi a se. Ni ɲa, nga no na ni gunda jare. Irkoy ne, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, wa fisaluhu fi amayn. Irkoy ne ni ɲa, a na ni gunda jare taabi kaŋ go taabi ra. Ni ɲa ka ga gunda wo jare, a si ga faham da hay kulu. Za han kaŋ hane a mana di nga alaada, nga no yeeri déclencher a se. Ni gunda nga no ga da, a ga za ga yeeri kala carawey ma dooru. A ma za ga yeeri kala mundiize ga dooru a se. Ni jareyaŋo nga no kand'a ga wane. Alfaga, ni go ga beeri gunda ra. Moso-moso ni go ga beeri gunda ra. Boŋ sari, palu, safar hayyaŋ, doktor kwaara, gunda kuubi, hayey wo kulu go ga te ni ɲa se, ni go ga former, kala ni ka ga bisa 3 mois, kala ni ka ga bisa 4 mois. I na fundi funsu ni ra, sohõ ɲooti-ɲooti nda ziye-ziyeyaŋ, ay ɲa si kani, a si hin ga kani banda boŋ, a si hin ga kani gunda boŋ. Kala day a ma fay ka kani, wala a ma kani kambu ga. Da ɲootiyaŋo ba gumo, kala a ma tun ga gunda di ga bare, kala ni ka ga du handu 6. Kala ni ka ga du handu 7, sohõ ni kubay, fattayaŋ day ka cindi, ni ma kubandi ka du ka fatta. Tu pèses à peu près 2 kilos 400. Koy ni ma sambu 2 kilos 400. Day ni ma haw ni gunda ga, day ni ma ceeci bando fo ga haw, day ni ma ka kay borey ra ga di. Day ni ma soobay ka windi nda mo, ka habu ma ye ka, ma di hari kaŋ a ga te. 2 kilos 400, ma si a daŋ gunda ra bo, zama ni si hin a ga daŋ. Ma haw day gunda ga. Amma ni wo gunda ra no ni go. Hala ni ga former ga ban, 3 kilos 600. Ni boŋo ka ga ti bambata fo. Ni kambayzey go dimma way. Alfaga, sohõ mate kaŋ ni ga te ga fatta problemo? Irkoy ma malaykey donton a ma décret samba, Irkoy ne: Summa sabila yassara. Irkoy ne wa koy, araŋ ma dogonandi waybora wo se, kociya wo a ma fatta nda nangu kaŋ a furo nd'a. Ba maamaaci a ma ni hay, a ma dira anduɲɲa boŋ. Ba maamaaci a ma ni hay, a ma kortu kaŋ kala da loktorey na ta. Nga no ni ka anduɲɲa ra, ni ka ka zumbu. Ni ɲa ne hay, fulanzam. Alfaga, ma wayboro hã, a ma ci ni se hay-zaŋay. Afooyaŋ da i ga hay, loktorey ga ne i ma tutay. A ga hẽ, a ga kuuwa, a ga tutay, a go ga ma doori, a go ga ceeci ni ma fatta. Ni ka ka fatta anduɲɲa ra. Ay ɲa ne washi. Ni kaayaŋo na kuri déclencher a se kaŋ a ga te hambagar jirbi 30 kaŋ kuri no ga go doona se. Ni kaayaŋ anduɲɲa. A mana ban. Wo-din banda Irkoy ma décret zumandi. Ni ɲa fafay ma haw sambu. Sohõ ŋwaaro kaŋ ni ga ŋwa din fafay ra ni na daŋ. A ga ka ga daŋ ni meyo ga, ni ga candi, ni ga haŋ. A ga hampa, a ga suusu, a ga ɲumay. Kala ni ka ga to nangu kaŋ ni sintin ka waani sanni. Kala ni ka ga to nangu kaŋ ni te. Kala ni ka ga to nangu kaŋ sohõ ni go ga di nin wo nin no. Ni di iri ci ni se ni asulo ni wo may no wala? Ni ka anduɲɲa ra ni sinda ba dala. Ni ka anduɲɲa ra bêtise ba afo no si ni ga. Ni ka anduɲɲa ra kuuso bumbo ni kuusi jina boro fo no na day kand'a. I na kwaay day ga daŋ ni ga. Sohõ ni ya ni ka anduɲɲa ra. Sohõ ni te. Ni ɲa a hampa, a suusu, a koy da lakkol, a na hay kulu te. Sohõ ni ka ni caw ni du goy. Tu prends 650 000 de salaire. Et dans ce programme-là, tu as commencé à prendre le premier salaire. En général, quand les gens prennent leur premier salaire, ils partagent ça dans la famille et les proches. A ga kulu fay-fay, a ma ga 300 000, a ga kulu fay-fay. Ma ne Irkoy ma albarka daŋ. A bay hino boro kulu si di salaire, compte no a ga feeri. Handu 4, handu 5, handu 6, a go day ga daŋ compte ra. Il est à peu près à 4, 5 millions. Amma a si ga te ay ɲa d'ay baaba se programme. A dirgan kaŋ waato kaŋ ɲa na wo-ne kulu te, hano kaŋ a ne baaba se ni ka anduɲɲa ra, baaba go ga di kaŋ nga sinda ba dala, da ket, da ket, da ket no a du ga du feejo ga day. Nga no débrouiller ka windo din gaayi nda kuura nooru banayaŋ, nda foy jinay nooyaŋ, kala ɲa na ni gunda jare ga ban da ordonnance dayyaŋ. Sohõ ngey boro hinka i go no, ni salaire ra, programme kulu si no 650 000 francs ra, kaŋ da handu kulu bu ni ga ne wo-ne ay ɲa wane no. Baaba no ni ga di a ma taabi ni gunda sambuyaŋ waate, a ma taabi ay ɲa bande ni hayyaŋ waate, a ma ni cabe a te taabi ra, amma ni ga tun ga ka gar baaba go goy, a ma ni sambu, a ma ni daŋ nga arzaka ra. Ma ŋwa hari kaŋ ni ga ba, ma wi hari kaŋ ni ga ba, a ma téléphone day ni se, a ma moto day ni se, a ma porpor day ni se, a ma ni no windi, a ma hayo kulu te. Amma ni wo, ni programme ra, ni arzaka ra, sinda ba dala kaŋ ni go ga te ni ɲa da ni baaba se programme. Da bora tun kulu a ma ne ay te, ay te ka ti way nga na windi cina. Da bora to kulu a ma ne nga te, nga koy da nga baaba Makka. Makka kaŋ ni ga koy ga furo no ga ye ka. Furo koy ka ka ti, da ni go ga koy Makka, da ni ban ni baaba se, ni ga ban ni boŋ se no ga gana, ga koy ka muraadey kulu te Makka. Da ni ban ni ɲa se, ma bana boro kaŋ ga haggoy nd'a se, ni mo ma dake a ga. Zama da ni ɲa no, haŋ kaŋ a go ga naaru nda nin ne, a tun a go ga koy Zinder, a si hin ga ni naŋ boro kulu se, zama a ga ba boro kulu si naanandi. A ga débrouiller no ga te hari kaŋ ga ni jare nd'a ga koy kala Zinder. A si ni gisi boro kulu se. Amma ni wo, ni ka no ma bana, ma ne agence se ay ɲa no, wa haggoy nd'a, ma taŋ Makka. Nga no daayira afo yaŋ da i koy kulu a ga ne, da ay ga bay kaŋ izo taabi wo-ne dumo ra no a ka kay da, doŋ ay ga ne a se ay si ka. Afooyaŋ kala i ma izey laali bumbo Makka, da taabo kaŋ i ga di. Kulu bora ma ne ay te, ay koy nd'a Makka. Ay na windi cina a se. Ifo no cindi koyne? Wallahi billahi ni mana hay kulu te. Waato kaŋ cine i na hay maternité, kaŋ a du ga koma ni gunda banda, ifo no a te? Nga wo a go ga yalla yalla no ni ma baafunay ba nga ga bu no. Hala day doŋ ni te no, doŋ ni mo hunkuna ka zeenu, ni ga soofa ni ma bu da ni ɲa wala ni baaba ma bu no. Irkoy ne, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Irkoy ne, da ni beeri waato kaŋ ni ka ga sintin ga saalarta, ka ni ɲa da ni baaba gar, wala ni gar i ra afo, baaba no go no, ɲa si no, wala ɲa no go no, baaba si no. Irkoy ne, hay kulu ma si naŋ ni ma me feeri ga ne, uf, manti ay koy nd'a Makka wala ay na windi cina. Hatta sanni, da ni ɲa go salaŋ, Irkoy ne ma si salaŋ a sanno ra. Boro kulu ga di hala ni mana bay ka te ni ɲa se ce fo, wala ni mana bay ka te ni baaba se. Filaana, ni go ma, hay kaŋ wayboro boobo ga te ngey kurɲe se, nga no ni te ni baaba se. Ni ma ni wane ɲa wacce no, ay si ga ni wongu. Ni si te ni ɲa se wacce. Hay kaŋ wayboro ga te nga kurɲe se. Kurɲo windo ra no a go, kurɲo ma ŋwaayandi, a ma bankaara. Kurɲo go ga a ce, a go ga ma kaŋ a go ga nga ce, a si tu zama a ga bay kaŋ hay kulu si te. Alfaga, da manti suuji nda hay fo, alboro no ga windi cine jinda ra, da a ma ni ce ni ma jaŋ ga tu, ni ga fatta taray koy kar me. Amma burcintaray da haawi bayyaŋ se, a si du ka te, zama da a na te, borey ga ye ka ka soolandi ga ne, Alhaji ba ni suugu. Alhaji iri se yaadin. Ni ɲa ga hẽ, ni kayney din beerey ga hẽ. A ma ne to, a ma furo koy kar. Da i ne a ma furo koy kar koyne, a ma ye ga haw daŋ gorbey ra. Boro izo din koy wo, da manti ɲa day baaba no, boro si kar windo ra. Na hala ni ɲa din baaba bu, kulu ni ga bay kaŋ kurɲe gonda valeur. Ngey bumbo baaba nango ra ni go. Araŋ mana maa waybora kaŋ salaŋ WhatsApp ra wayborey se no. A ne Zarma wayboro no si waani hiijay. A ne ba dandi, dandi follonko, a wayboro. A ne da windi koyo ga a ce kulu a si ne kala na'am baaba. Araŋ ma guna day ga di, za boro fatta Niger culture ra kay, windi koy no, baaba no borey ga ne a se, za ɲaŋey kala ganda. Boro tun ga gar ni ɲa go ga ne ni baaba se baaba, ni ga je ga ne a se baaba. Papa no i ga ne. Beene haray Togo yaŋ papa no i ga ne. Va donner à papa. Amma ne wo ba boro baaba no i go ga ne, waybora ga ci no da wowi, koy ga salli ni baaba se. Koy ga salli ni baaba se. Ni ga jaŋ ga ne koy ga no Alhaji se. Da ni a si ni ga ne koy no papa se. Wala ma ne pépé. Wala papi. Boro kaŋ ni hiiji za ni go wandiyo, kala ni ka ga zeenu, boro to a ma ni hay me. Ba ni hiijay jiirey mana to ma ne a se papi. Ni hiijay jiirey ra boro marje ni hay, i hiiji ngey mo hay. I si waani saabuyaŋ. Ngey wo se tilas no i ma ngey ŋwaayandi, tilas no i ma ngey bankaara. Koy Lome, ni ga ni cine gar, kaŋ da i na ɲumay ga ni bankaaray daŋ a ga, alboro kulu si bisa a mana guna sorro hinka wala ihinza. Wallahi, Lome ni ga di wayboro kaŋ hala day i na ɲumay ga getzner daŋ a ga, kaŋ se ni ga ba ga fitin tunandi ni kurɲe se jingaro ra. Ay wo, wallahi, ay si zaara haw. Ni si zaara haw, manti zaara no go ni ga. Irkoy maa no ni ga ce ga ne ni si zaara haw. Way nga wo, wallahi nga si zaara haw. Donc ma préciser de, ma ne jingaro ga ay si zaara daŋ. To, fatta koonu ga dira. Iri ga korfo ceeci ga ni haw. Way zaara no a ga sambu. 9 pagnes fa, kurɲo nd'ey kate, way nga no a ga sambu, ay sambu zaara. Ay wo si zaara haw. Donc manti base ne wo sada. Zankey baaba, sambu koy no ni ɲa se a ma haw, ni ma. No ni ɲa ne a ma zaara hinka pati, a ma no ni wayme se zaara hinza a ma haw, zaara hinza a ma no taari no, fo ni muraadu nd'a? Jingaro suba hinne no manti jingaro. Ni ga di mate kaŋ a ga te ga du taaya. Da a ba a ma za ga fuusu kala garbey ma haw sambu. A ma te pus, bora kulu furo. Ni ka ga waybora gar. Tiina kambu dumo i ga dake a boŋ ga no 40. A ga jada, a go ga koy da, a go, a go, a go, a go boŋo ra. A go ga goy, kurɲo go jirbi fo. Nga no ga akume nooru ceeci ga ka ga te sanka kurbu kurbu kayna, ga laafo te te, ga kande albora ma ŋwa. Nga no go kaaya kaaya. Ni ga wayboro gar taasa kaŋ go dake boŋo boŋ ga to 22 kilos. À demain fetre, à demain fetre, a go ga talla no. Za 8 heures kala 18 heures. Ni mo ni go ga pampasam ga kani fuwo ra, ventilateur go ga ni feeri, télé go ga di, dandali soye go hiya ra. Pampasam ga ti ya-cine. Borey ga ma ay ga ci day, i si faham da geste. Pampasam no. Sanda go ba kaniyaŋo donda caray wane no a ga te kurɲo se. Candi ni ce yaŋ bisa no a me. Candi ni ce ga bay bisa. To, haggoy ma si koy kaŋ ay boŋ. Ni koy se iri ma goy, da ma fun kaŋ ni boŋ, day ni ma di hala ni ga boobo no. Ni ga jaŋ ga haamay ga tun ga ne, papa fonda kaayaŋ. Ma di muraadu ka ga ba. To, i na annabi hã, alayhi salatu wassalam. Mate kaŋ i na hã da zunubey kulu i beero, da mate kaŋ a jin ga ci hadiiso kaŋ iri jin ga caw. Kaŋ ga no ne, araŋ ga ba ay ma araŋ laabaarandi, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Araŋ ga ba ay ma cabe araŋ se zunubey kulu ra i bambata? Kaŋ a ne al ishraku billah, kulu a ne wa huququl walidayni. Da boro ma nga hayra hinka alhako taamu. Lukman, kala no, ino ara. Masha Allah. Da boro ma nga hayra hinka alhako taamu. Ne no ni ka, ni si hin dungay ba kayna fo. Amma ni ma ni ɲa naŋ kawye dunga ra. Ne no ni si hin dungay ba kayna fo. Ni go ga di taabi kaŋ ra ni baaba go, ni ga jaŋ ga tun ga goy ka kuura nooro sambu baaba se. Jiiri marje no baaba go kuura nooro bare windo ra kaŋ ni go ga baafunay. Amma ni ga di boro fo da a du goy kulu way baaba facture no a ga contrôler. Amma hano kaŋ ni wo ni go windo ra, baaba si ga contrôler hari kaŋ ni go consommer. Baaba si ga contrôler ni ordonnance. A si ga ni safaray contrôler. A si ga ni bankaaray contrôler. I ma yeeni, i ma dungay. Allahu akbar. Ton papa l'a fait pendant 25 ans. Za ni go askariya kala ni du 25 ans, baaba go wo-ne te. Boro fo pendant 30 ans. Boro fo pendant 40 ans no baabo go ga sambu en charge. Sohõ kaŋ ni du goy, hamba ga ni wo 15 ans day no ni ga te kaŋ ni baaba ga bu. Amma ni wo ni go di baaba charge no baaba mo. 15 ans wane. Boro fo 5 ans hinne no cindi a se baabo ma bu, 5 ans wane no go lakkal tunandi. Ay wande, ay izey, i ma si taabi day. Allo? Bébé, man no ni go? Ay go ka, ay go fonda boŋ. Bébé, da ni go ka ma kabay buuru. A si ba, bébé, da ni go ka ma kabay buuru. Ni ne barki hay salli. Ma si dirgan mo wa ban. Et puis ma kabay ma di zankey se glace. A ga hayo kulu da a ma fatta. Amma ay ɲa nga wo hambagar a go kawye no-din. Hawra, haya kaŋ cindi din, nga no a lambandi kollay ma si furo a ra, nga no a ga arce ka da. Ifo ga ti boro arzaka maana, da boro hayra go baafunay ra, a go taabi ra, boro ma jaŋ ga ka taabo ra? Ifo ga ti boro arzaka maana? Hay kaŋ go ni se, da ni bumbo kulu manti kala ni ɲa da ni baaba wane. I ra wo kulu kaŋ go no a wane no, da ni ɲa no go no a wane no, da ni baaba no go no a wane no. guna, wa guna ga di. Wa guna ga di baafuna kaŋ dumo, musamman Ɲamay jeune boobo go te. I ma ɲaŋey taabandi, zama ɲaŋey no baayaŋ ga i ga taabandi. Baabo wo, ni bay, baayaŋ ga donda caray fooyaŋ go no a si yadda nd'ey. Hari kaŋ baabo mana te nga baaba se no ni ga ka ga te baaba se windo ra. Baaba na nga hina kulu te, coyo mongu ni se. A na kambe ka ni ga. Ay ɲa kaŋ ga hin dooro, nga no ni bone kulu, nga no ni souci kulu, nga no ga ka ga pati kaŋ boro kaŋ ga di ni se. Ay ɲa bindo ni ga sara, waati kulu kaŋ i ce kura ra kulu nin no. Waati kulu i ka kaseeta, i kande ni kaseeta ay ɲa do. Da ay ɲa na me feeri, ni ma ne, aywa, la ma naŋ fa. Non. Ay ɲa ga no ni kambayze zo te ya-cine, ay ɲa. A ga no te ya-cine. Wallahi, da ni ma goy, ni ga wa. Ni ma bare ga ye ga ku koyne ga daŋ leeda ra. Fala taqul lahuma, wala taqul lahuma uffin. Manti kambayze zo te bo. Irkoy ne, ma si ne ba uff. Zanga kay. Da ni ɲa na ni ce, i ne ceeyaŋo, a tuuyaŋo, ma si yadda koyyaŋo ma jin tuuyaŋo se. Ni di da iri ye ga ye kotta haray, zama ngey wo si fooru nda éducation wo-din. Zanka ga tun windo ra ga gar no. Zanka, a ga tun windo ra ka gar nga beere beero. Ladabo kaŋ a ga te baaba se din, da a si tonton a ga, to, kulu a si ta ga zabu a ga. Zama baaba si a kar, beere no ga di ga corriger jina. Da baaba ne windo ra filaana, hala a ga tun kulu a si ne kala papa. Wala a ma ne a papa. I ne da ni ɲa da ni baaba na ni ce, to kulu hala ni ga tu ma saba nda haya kaŋ go ni kamba ra, ni na gisi ni go ga koy day ma ne a. A baaba. Amma guna ga di baaba no ga kay, a go ga koy jingara, a ma deeni ni ga. Haya kaŋ ma ga a deeni ni ga, a ga ye ga koy ka gar koyne, a ma ye ga deeni ni ga a ma ga. A furo windo ra ni go a boŋ. Mate no ni ga te ga hallasi? Mate no ni muraadey ga te ga te anduɲɲa ra? Mate se no balaawo kulu si te ga ni di? Mate se no balaawo si te ga kaŋ ni boŋ? Ay ɲa kaŋ taabi ni ma ga, nga no a ga salaŋ, ni ga salaŋ. Da a deeni ni ga, kulu ni ga futu no. Surtout iri ize wayey d'iri waymey. Da ay ɲa salaŋ kayna fo kulu, haw no a ga daŋ darba ra da a ma portable sambu. A fatta a koy. Wo i deeni nga ga. Mate ni go ma wala? A na kar wala ni ga kar? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wayborayze, alborayze. Way nga ga nga ɲa kar. Yaadin ga day ka ga ni gar windo ra, ay ga ni hate no nooya. Kala ɲaŋo fatta, i ma si du ga nga hate no, a zuru koy kaŋ nangu fo. To, wallahi ni ga hate ne. Ni ga hate ne, zama ni ga di kaŋ ti hate ne. Wallahi, boro kulu kaŋ ni daray, manti karyaŋ fa, ni daray ga deeni ni ɲa ga. Haya kaŋ ni izo ga te ni se, a ga beeri nda karyaŋ. Wallahi, da day ni mana tuubi ga ni ɲa da ni baaba yadda ceeci, haya kaŋ a ga te ni se, ni izo a ga beeri nda yaadin. Wallahi, da ni ɲa da ni baaba go baafunay ra, ma maanay, mate kaŋ iri na a ci nd'a, ni di a windi réseaux sociaux ra, za ni mana hẽ. Baayaŋ ga baaba ga bu ga dira ka ay ɲa naŋ. Mais wallahi, ni si ba hala buuyaŋ ga dooru kala da ni ɲa bu. Zama baayaŋ ga da baaba dira ka ay ɲa naŋ, nga no ga ka débrouiller ga windo gaayi. Irkoy hinne no ga bay mate kaŋ a ga te ga débrouiller. Mo hari ma si manquer windo ra, courant ma si pati windo ra, débrouiller a ga talla, a ga hari yeeni neera, a ga yaourt haw, a ga koppa sambu ga furo windi ra ga koy talle. Nga ma du ka nga burcintara batu, a ma araŋ burcintara batu. A se no, en tant que jeune, ni hima no ni ma tun ga kay, ma ne, insha Allahu, ay no ga ay ɲa ka taabi ra. Ma di hala Irkoy si albarka daŋ ni baafuna ra. se, ni du. Ifo no ga kaanu ga to? Ma ka ga di baafunay kaŋ ni ɲa go ga te. Susubay kulu ma tun da ni go ga koy goy, ma gana ga ni ɲa kani baani, ma ba hari kaŋ ra a kani. Boro yaŋ go no way kwaaro wo ra, way daraja ma ga, way nga wo ministre, way nga wo directeur. To, ni wo ministre no ra, to, ay ci ni se Niger président boobo no n'a may. I kulu mo no gonda ɲaayaŋ. Ni wo ministre, way a ga hin ga te semaine, wa goy no go no. C'est les audiences. C'est n'a pas le temps. Ni ga zumbu moto biyo da lay, zai ni koy fatta ra. Boro fo da du nga daraja ize kayna fo, a ba si da boro kulu. Wo boro ga di hari kaŋ borey vivre kayna fo, couvre-feu waate. I ne borey se i si fatta, zanka jeune mo ga fatta. Araŋ di hari kaŋ i te kwaara ra, en 2 jours, araŋ di Ɲamay centre ville ra kaŋ i te. Et on a dit en tant qu'autorité, araŋ hima ga borey apaiser no. Déjà borey lakkaley tun. Déjà doori go laabo ra. Déjà borey na boŋ dum. Araŋ ga miila da manti boŋ dumyaŋ kaŋ addiina misa no. Araŋ ga miila hunkuna gomnati ga hin ga jingaray da borey ma goro no. A'a, misa no, mate kaŋ a ka da no borey n'a ta. Borey kosongu, i na alfagey critiquer, i na alfagey wow. Alfagey i dangay no beeray boŋ. Zama i mana ne iri si jingar koyne me. I mana ne i si ye ga jingaray feeri koyne ila yawmil qiyama. Doŋ i ga ba i kaŋ alsilaamataray. Doŋ iri ga cabe i se kaŋ Irkoy wane no laabo. Amma haya kaŋ ka din, alfagey wo lakkal da beeray no i goy da me. Wa daabu da dooro go no a ma si koy borey di. Boro fo ne ifo se i mana habey daabu. Da i na habey daabu, i si hin ga borey gaayi no. Zama boro fo go no da habo mana feeri a si ŋwa. Habu binde ba doori go a ra, manti doole no ay ma koy habu me. Ay sinda habu muraadey kwaara. Mais jingaray wo sinda doori me, da a go feeray ga furo. Iri ga naagu care ga mo no. Yaadin ga da dooro go no da a ga bora kulu te. Kala day kaŋ Irkoy mana dooro hawo daŋ Niger, Irkoy na hawo ka. Amma doŋ da dooro, a hawo te mate kaŋ a te Italie no, doŋ Nigériens kulu no a ga di kap, y compris borey kaŋ go Sala. Amma Irkoy na borey faaba ne no. Hay kulu no borey di dooro ra, amma a ma te waazu, za iri jine funay se, za alfagey, za borey, zama iri ne alfagey se, wa tun, araŋ ma jama cawandi, zama hala kasuwa ga cindi. Wa tun ga borey fahamandi alsilaamataray cincimo, Nigéria hanga no sandi nda Afrika ra, boro kulu kaŋ hanga ga sandi. Araŋ jine funay mo, talkey, i na boŋ dum, wa ci i se sanni hanno. Jine funa, i si a bay da wowi, i si a bay da, zama Irkoy no na borey gooji araŋ se. Araŋ no go borey boŋ. Da ni du ni poste ize kayna fo, ma si dirgan, boro boobo no goro nango din ra. Te borey se, wa qulu linnasi husna. Wa ci andamizey se sanni hanno. Iri g'i taabu boro kaŋ fatta wa kar. Araŋ si hin borey. Hini no Irkoy na araŋ no. Yaadin ga da wo-ne dumi ka à l'avenir, araŋ ma te lakkal ga guna ga di. Wa guna ga di mate kaŋ Nigériens borey na boŋ dum nd'a. Wa guna ga di mate kaŋ alfagey borey na boŋ dum nd'a. Kala kaŋ jirbi waygora to kaŋ i na jingaray feeri. Wala araŋ di alfaga kaŋ fatta ga ne, hey, wa fatta iri ma jingaray feeri, boro kaŋ ga bu ma bu? I bay kaŋ a si te. Manti alsilaamataray tangami no, manti wangu no. Misa no ka kaŋ kand'a. Hay kaŋ naŋ ni di Makka nda Madina, i mana umra te, hajji mo point d'interrogation, zama hajji si te. Ba da a ga te mo, kala day i ma te nga nda cara. Boro gurguray zey day no ga koy. Hay kaŋ ga hin ga kande i ma si tawaaf. Hay kaŋ ga hin ga kande borey ma si koy sallam annabi ga, ni bay day kaŋ haya wo manti foore no anduɲɲa ra. Niger hinne no a ra. Niger hinne ga no a ka. Kaŋ borey ni ga ni follo no. Irkoy day ma iri no lakkal da lasaabu. A wasa a ma borey cawandi misa wo mate kaŋ a ka nd'a. Iri ma boriyandi iri talkey se. Irkoy ma du ga boriyandi iri se. Da Irkoy na ni no daraja kayna fo, wallahi ma haggoy da ni boŋ. Amaana no kaŋ Irkoy daŋ ni kamba ra. Boro boobo ga miila postey din kaŋ i ga boro no. Simple conseiller no ni ga di, simple conseiller. Simple, parce que pour nous, un conseiller, c'est un simple. Cey se, ifo no ni se? Ministre bumbo go da ni ce ga. Wala ni si ga di ministre ce ga ni go dira. Wala moota ga sambu kala étage boŋ no. Ce ga na kaaru, da ascenseur si koy kala da kay. Da ascenseur wanji da coupure te kala da zumbu l'escalier. Si tu ne vas pas que je suis conseiller. Ceke, poussière. Titiriize kayna fo da boro fo da a duwa, ni ga di da a ka baaba wandey boŋ kala da a na borey kayna jina. Ni lakkaley kanandi. Hay kulu kaŋ président go ŋwa nga kwaara, talka go ga a ŋwa. Ci ay se, da kwaara curo 400 no i ga wi alcirkaaray, talka ga ŋwa curo fo. Manti curo yaŋ day no? Wala kwaara curo 400 a ga te yo no? Da a ne yo no i wi nga kwaara, to, 120 ham go no, yo ham go no. I si ga te ni se quantité sanni, qualité sanni i go ga te ni se. On parle pas de la quantité. Da boro fo ne, hors-d'œuvre no ay ŋwa. Hi, talka ga day guriize hinka, a ma day pomme de terre kilo 1, a ma day ci, a ma te hors-d'œuvre ni ga ne a se. Wala i si ne a se hors-d'œuvre? Ha? Da a ne wa hanga hagante no ay ŋwa. Talka day kilo 1 day no a day, 200 nda hay fo day no. I na haagu mo no. Ham ifo ni ga ne a se? Hagante me. Da a ne frite, da a ne pomme de terre kilo 1 si te frite no. Hagante me. Hay kulu kaŋ bora kaŋ ga miila nga gonda arzaka ga ŋwa, talka ga ŋwa. Kala day quantité ma bisa care. Ifo no ga bisa boro fo? Fondo follonka mo no i ga ŋwa nd'a. Fondo follonka mo no i kulu ga fatta nd'a. Titre kaŋ Irkoy na ni no din, mas'uliya no. C'est quoi mas'uliya en arabe? Responsabilité. Et tu seras interrogé par rapport à cette responsabilité. Ay ga tabbatandi ni se kaŋ, wallahi, da izey si kaffaara ka, Irkoy si ne malaa'ikey ma ni hã, salaire marje no i na ni bana. Amma salaire wo i ga ni hã hari kaŋ ni te nd'a. Zama ni arzaka ra no a ga furo. Irkoy si ne malaa'ikey ma ni hã, kaŋ i na ni no titre, mate no ni na ni faamiyo gaayi nd'a? Irkoy ga ne kaŋ i na ni no titre, jiiri marje no ni n'a gaayi? Ni ga jiirey ci. Ifo no ni te ay addiina se? Ifo no ni te ay talkey se, ni ga ci? Wa guna ga di nangu kaŋ i ga ni no me, nin kaŋ talkey hima i ma di nin, ni ma ni problemey résoudre, nin no koy bureau ra, ka bureau daabu ga ni si di nin. Tu vas te lever le jour où tu seras pas dans le bureau. Et si tu veux que je t'insulte, tu sauras un jour que je t'ai pas insulté. Parce qu'il y aura un jour, le titre là, tu l'auras pas. Da ni go di kaŋ ay go ga ni wo no ni si zumbo ra, iri ga di da ni bu saara ra, hala ni ga koy ni conseiller tara, wala ministre tara, wala directeur tara ga ni gar no. Araŋ si ba hala bora kayna kala da a bu a go directeur, passation si no. Passation wo ga te da i na ni ka no ni te passation. Da ni bu passation si no. Ni ga ba hari kaŋ no go no. Décalage ni te, décalage. Kwaaro ra député no hima a ma te tira nda boro kulu, zama ngey no go tira luwey sinji. Député no hima i ma ne nin kaŋ gonda indemnité, ni gonda prise en charge 200%, pas 300. Ni gonda salaire. Hala da nooru prime no i ga ni no mooto wane, nin no ga windi nda mooto kaŋ sinda tira. Iri no hima iri ma windi nda mooto kaŋ sinda tira, zama iri no sinda hina. Kulu ni ga di bora, député valeur wo no a ga daŋ ga windi nd'a. Ni ma di nga nda police go ga kakaw rond-point boŋ. Autorité normalement da police na ni gaayi, nin no hima ni ma institution wo respecter ga bisa boro kulu. Da ni di a garde-à-vous ni se, ma vitre zumandi. Da a ne contrôle de pièces, ma pièces salle. Da a guna tu es en règle, a ma garde-à-vous ni se, waati din ga ma ne je suis un parlementaire. Ma bisa. Amma za bora di nin, je suis parlementaire, nga mo ma haamay ga garde-à-vous, ma si koy nga ka goy. Iri mo da a di iri zeere, alfa zumbu. Ay motard ga ay zumandi. Ay ma ra hari koy police ga di député rond-point mo ga ne a ma zumbu. Wallahi da a na zumandi suba kwayo ka. Ne i ga police san rond-point boŋ, hay kulu si te. Ay ze da Irkoy, almanji da ni na police san, ni si ye ga boro fo sohõ anduɲɲa ra. Marje no te? Irkoy day ma iri hanse. Irkoy day ma iri kanda. To, iri ma boriyandi iri hayra se. Titre kulu kaŋ ni di ni du ni ma, hayra day ka ni hay. Windi ra day ni tun. Boro fo contribuer ni baafuna ra. Wallahi, ma si di bora din kaŋ ni di ka bureau, a go ga kay, a ga ba audience, a ga hin ga te baabo contribuer ni to nangu kaŋ ni go din. Baabo si anduɲɲa boŋ. A ga hin ga te arzaka din kaŋ ni du, boro fo go no kaŋ baabo a kookari, wala haama no, wala kaayo no kookari, haama ka ga kay ni boŋ, du kayna kaŋ no. Hayra hinka banda, Irkoy ne ni boro maanay, ɲa fu boro nda baaba fu boro, ma haggoy d'ey. Wa bizil kurba, i banda, wal yatama, alatuumi izey. Boro marje no go no kaŋ baabey go ga dira ka i naŋ izey, i go ɲaŋey se, ɲaŋey se ni windey ga jare. A mana ba gay, couvre-feu go ga daabu yaŋo ra, jingaray go daabu, wayboro. Ŋwaari si, hay kulu si. Hina si, gaabi si, alatuumizey ne ay se. Alfaga, i me hawsa hari si. Me farma hari hinne no i haŋ. I ye ga tun da me haw suba koyne. Nga no i na jingaray feeri. I na zankey candi ka jingaray. Araŋ bay kaŋ haya ga makarandi. Iri jirbi hinkanta neeya. Iri go ga sahar, iri go ga meehaw, hay kaŋ ga me feeri si. Iri baaba no bu. Kwaaro ra no hayo go te, iri go ga care ŋwa. Kwaaro ra no hayo go te. Wa guna ga di hay kaŋ borey go te kwaara ra. Da iri ka ga salaŋ mo, araŋ ma ne iri go borey wow. Araŋ ma jaŋ boro kulu kaŋ araŋ ga tonda kwaaro ra kala waazukey nda alfagey, iri alfagey. RMC shayi hanko, shisha hanko no ka goro ga ne, alfagey, gomnati n'i day no, nooru n'i di no, wallahi. Da iri ne ni baaba, ni ga ne iri na ni wow. Kwaaro ra ifo no ni baaba go te? Boro fo ga ne, way, borey no iri go wow. Tu sauras très bien kaŋ i si ga borey wow. Teeraŋo no a fatta ra, me ga waazu me. Fatta, teeraŋo no a go ga taŋ, fatta ga waazu. Hay kaŋ alfagey go te kwaaro ra, boro fo go no kaŋ ga hin ga te no? I ma borey jingarandi, i ma borey tubey fay, i ma borey hiijay haw, i ma borey yaamar. Da fitina go tun, i ma borey kar me. Nga no ni ma jaŋ boro kulu kaŋ ni go wow kala alfaga. Da alfaga salaŋ ni ma ne, way, borey ni go wow, wala nooru n'i no. To, ka ga ni boŋ daŋ fayyaŋo ra me. Boro kulu za i lamba domaine ga kayna fo, kulu a ga haamay ga tun. Boro kulu za i ci hay kaŋ si kaanu a se kayna fo, kulu nga wo se ni mana ci cimi. To, ay ga ci ni se, beeray ra no a go. Boro kulu kaŋ ni di beeray ra, ba iri alfaga bambatey, alfagey, alfagey, i ga salaŋ hunkuna, i ma sanni ci hunkuna, suba i ma a feeri. Wala? Wala a si te? A si beeray ra, i ma ne waati kulu waazo kaŋ ni go te, a go kaanu borey se no. Han fo kaŋ da i te wo kaŋ si kaanu, zama annabi bumbo han fo a ga waazu, kala bora kulu ma ye jingara ra. Han fo a ga waazu, kala boro kulu ma dirgan nga boŋ. Iri si te waazu kaŋ kaanu borey se waati kulu. Zama manti borey no go ga iri daŋ goy, gomnati bumbo si ga iri bana kaŋ ga borey bana. Waati din ga iri ga ci, boro kulu si no kaŋ ga iri bana kala Koyo. Da day a se no iri go te mo a ga iri bana. To, Irkoy mana naŋ a ma te kaŋ a se no iri go te, manti boro fo se. Zama wallahi da boro fo se no boro ga naŋ. Irkoy ma iri hanse. Alatuumey, Irkoy ne iri ma boriyandi i se. Amma ni di hunkuna borey, i ga margu-margu no ga guna ga di, man no boro ga du alatuumi kaŋ sinda gaabi, iri m'i windey ta, iri ma windey tirey ta, iri m'i tare wane, iri ma goro arzaka boŋ. Windi marje no go kwaaro ra kaŋ procureur ga bay, juge ga bay, ay si sohõ na fa za beene kala ganda. I ga bay ni wo kaŋ gonda goobo kaŋ ga hin ga kiito kar. Ni go goro bureau ra, on te met dans toutes les conditions possibles. Ni ga bay kaŋ windo wo filaana no bu ga dira ka naŋ filaana yaŋ se. Ni ma windo ta ga no boro fo se, mate a se tira. Kulu ni ga miila kaŋ kiito, zama se ay wo waazuko no, ni ga hin ga ne ay go ga ni wow. Kulu kiito ni ga miila ay no ga a te. Alfaga, malaykey kaŋ ga hantum diyaŋ bumbo ni hay ga ka kaŋ ni na doctorat sambu, ni mana bay ga di malayka ni moyzey ra, ngey no go ga ni goy hantum. Manti ay kaŋ ni ga hin ka ni ma di ka daaru. Ni ga bay kaŋ jugement wo taari wane no, ni go goro ni ma te. Wallahi, jugement da a ga ba ma si tun adduɲɲa ra, wallahi, Irkoy ga a tunandi Alaahara. Ni ga tun mo hawante. Manti ay ka ci. Kiitiko kulu annabi no a ga tun da chaîne hawante. Da ni go ga di iri go ni wane no, ma koy kani nda wo-din, iri wane ga iri bakarandi no. Zama da ni go ga kiiti ba boro hinka se no, hawante no annabi ne ni ga tun. Da ni adilay, i ma korfay ka ni bisa. Boro hinka. Fondey se boro kaŋ dossier go ga gisi, a go jirbi. Borey kaŋ yaŋ dossier go gisi go daabu kasu. Da haya wasa borey se kulu i ma ne way non-lieu. Il aura lieu le jour du jugement dernier. A ga hayey ka care ra, mais ma non-lieu. Il aura lieu parce que tu es dans un lieu. A si ne kala alfaga din hala i ma du a, hala i ma du a kiiti. Irkoy day ma ni dirandi hala kiito ka. A si hin ga te no. Kiito ka ga ni gar ni go morgue kani. Lukman, araŋ si a ɲumay. Araŋ si a ɲumay. Tas, i ne tas. Da a si jingar, i si a ɲumay, i si ne kala a si jingar. Tuya day no i ga day, i ma hari daŋ niina ra, i ma a bare-bare, i ma ne wo sambu araŋ ma ka koy day haray, i ma a kasance. Koy guna me, boro boobo ba i ga jingar no. Boro kulu kaŋ ni di ga tangam nda addiini, manti jingar koy ce kayanta no. Wallahi, boro kulu kaŋ na jingar kayandi, a ga hamburu nga ma koy kay Irkoy jine nda boro fo alhako. Araŋ di, jingaray daabuyaŋo, boro fooyaŋ go di kaŋ a mana te no, iri wo di kaŋ a te bumbo no. Zama Irkoy di borey kaŋ ga jingar ga boori. Jingaray daabuyaŋo, ni wane dabey da ni ga jingar wala ni si jingar. A naŋ borey bay kura ra borey kaŋ ga jingar, zama jirbi hinka fo te Ɲamay. Caayaŋ bumbo no ni si ma. Ni ga boro kaŋ mana jingar kayandi, a si jingar me. Caayaŋ bumbo no boro si ma Ɲamay ra. Zama kaŋ i ne i ma jingaray daabu gaba day no, za alfagey, za laadangey kulu no koy grève, jingaray daabu go ga goray te. Caayaŋ bumbo no si ma Ɲamay. Irkoy day ma si ye kande iri ga balaawo ne dumo. Irkoy ma iri hanse. Wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin, miskiney kaŋ yaŋ ma ga hunkuna cine da suba, da suba si da jingaro no da i di hando, i ne ni ma ka zakatal fitr. Muudu 4, da day Irkoy na ni no hina, ma neesi ni boŋ se, ma neesi ni wande se, da ni izey, da ni hawza borey, ma no miskiney wo se kaŋ i ne haw taabi ra, me farmay si, hina si, jingaro mo ne kaya, hay kaŋ ga te jingar ŋwaari si. Ma neesi ka ŋwaari ra, ma no miskiney wo se. Iza jadaka dunya, fajuduha ala nnas, wa alam annaha tatakhallaf. Da Irkoy na anduɲɲa siirandi ni ga, naŋ a ma siiri boro cindey ga, zama anduɲɲa ga barmay barmay no. Da i si ga borey waazu k'i yaamar k'i hamburandi Alaahara, mate no borey ga te ngey bine hanse? Boro kaŋ sarga ga du aljanna. Boro kaŋ boriyandi ga du aljanna. Da wane hinne no i go ga ci borey se, ni miila boro fo ga tuubi no? Boro fo kankamandiyaŋ no naŋ a tuubi. Hamburandiyaŋ no naŋ a tuubi. Yaadin ga annabi bumbo mana ka ga te waazu ya-cine. Bashiran wa nadhira. Da a sandandi, a ma dogonandi. Boro kulu kaŋ ne ni se ma sandandi hinne, manti waazu sunna no. Boro kulu kaŋ ne ma dogonandi hinne, manti sunna ka ti ma kankamandi, ma dogonandi. Cimi fonda no-ya. A boŋ mo no iri go. Iri ga ba mo Irkoy ma iri naŋ a boŋ. A sinda taali, a sinda taali, a sinda taali, nga day ga ti taali. Da day hay kulu sinda taali, kulu taali no. Hay kaŋ taali go a ra, taali no, ma fanda. Hay kaŋ sinda taali, Irkoy ma iri waafakandi iri ma ne a sinda taali. Ma si hay kaŋ sinda taali te taali. Ma si taali mo te a sinda taali. Hasaro no waazuko se. Borey ne ya umra, borey mana koy umra. Borey go no jiiri kulu i ga 15, 20 millions wi umra fonda ra. I ma koy da ngey faamiyo kulu, hatta goyze. To, ni mana koy fay-fay me, nooro din ka ba 5 millions ga fay-fay talkey se. Hajji mo, point d'interrogation. Programme kaŋ ni te, duubaro kaŋ ni ga no ba hambagara ga nga windo kayandi hala yeesi. Miskiiney. Yaadin no, wal jaari zil kurba. Da boro gorokasin maana, wal jaaril junub. Da ni gorokasino kaŋ go kambu ga. Gorokasin maana, dumitaray go nin da game ra, miiri go nin da windo game ra, yaadin no alsilaama mo no. Wala miiri go nin da game ra, alsilaama no. Dumitaray si araŋ game ra. Wala alsilaama no, miiri si araŋ game ra, ni gorokasin maana no. Ni gorokasin kambe wana, a ga ne te alsilaama no, a ga mooru nin, wala mo cafari no nin da go gorokasinay. Yaadin no, was-saahibi bil jambi, da bora kaŋ nin da ga goy, ni wandey, da borey kaŋ nin d'ey ga mu'amala. Ba boro baaba no, a ga hin ga te boro baaba, baaba alhaku go no, a ga hin ga te nin da goy follonka ra no araŋ go goy. Borey go no kaŋ ngey no gonda hina i ma baabey daŋ goy. Borey go no habo faado i wane no, baabey go a ra ga goy day no. Amma ni arzaka da ni, kulu ni baabo wane no. Wayboro go no kiiti no a koy da nga baaba. Way nga nda no go goy, baabo na nooru ŋwa, way a ne way a se détournement. Way nga baaba na nga détourner. Ni bay mo Niger kiito ra, da i ne détournement, abus de confiance no i ga ne a se. A ga boro kiiti no kaŋ ga koy da boro kasu. A gonda nga dimma mo kaŋ i ga ni jukke. Way nga ra no a na nga baaba candi ga koy nd'a. Ay ne boro wo saaye folloŋ no go a se, da baabo mana bu, kulu a te saaye. Da baabo te a ga bu haali wane ra, wallahi a wa anduɲɲa ra. Za anduɲɲa no a wa, manti alaahara. 200 000 wala 500 000 wala 1 million ma ga ni ma koy da ni baaba kiiti. I ma ba ga di ga daabu, kala a ma engagement sambu ga ne nga ga ni bana. A ne wa. Ne wa. Hay kaŋ ni baaba wi ni se mana bisa 500 millions no. Hala ni ka ga to nangu kaŋ ni go. Laasaabu me, i ma daŋ care ra, cabayey, noorey, safara, hay kaŋ a te, ga ka ga to nangu kaŋ ni to. Irkoy ma iri hanse. Wa bini sabili, da borey kaŋ go fonda ra. kaŋ go ga dira Irkoy fonda ra, sanga waazikey, sanga alfagey kaŋ ga cawandi, kaŋ yaŋ ga ka i ga kiyaamul layli te, i ma borey jingarandi. Borey di alfagey do no. Kaŋ borey si ga jingar, borey faham, i si ga koy jingaray ra, i faham kaŋ alfagey goy no i go te. Ni di Irkoy na bora kulu interpeller ga kande borey lakkaley. Borey kaŋ yaŋ go fondo ra, wala boro kaŋ go dira, a hindo ra, a pati fondo ra, ma gaakasinay, a ma koy ga to nga almiyaalo ra. Wa ma malakat aymanukum, da hay kaŋ araŋ kambey ga may. Ni kwaarayzey, ni koŋŋayaŋ no, ni bannyayaŋ no, goyzeyaŋ no, borey wo, boro kaŋ Irkoy daŋ ni kamba ra, ma te sababu kaŋ ga naŋ a ma te alsilaama. A ma konda ni kwaara, ma boriyandi a se. Haya wo a go alhakey ra kaŋ ga naŋ Irkoy ma ni no aljanna. Alhaku wo ya ne kaŋ da ni n'i kayandi, ni wo aljanna ize no. Inna Allaha, Irkoy ne nga si ba, man kana mukhtalan fakhura, boro kulu kaŋ te jinde gaabo, fundi beero, Irkoy ne nga si ba r'a. Irkoy m'iri hanse, wo kaŋ ay ci day-day Irkoy do no a fun. Wo kaŋ iri hatta Irkoy subhanahu wa taala m'iri yaafa. Iri ga gaayi nango, iri ma Irkoy ŋwaaray, zama kiyaamul layli lokaco kayna ga cindi, kaŋ ga naŋ borey ma du ga soola. Insha Allah, i ma furo kiyaamul laylo ra. Irkoy day ma ta iri se. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa taala a m'iri no dogonay. Irkoy kaŋ g'iri margu batama suubananta wo ra, Irkoy day ma albarka daŋ batama ra. Irkoy day ma suuji nda gomni zumandi windo ra. Amin. Iri baaba suubananta wo misey kaŋ yaŋ sandi, gaaham baani go i ra, sanday go a ra, problemey ba gumo, iri ga Irkoy ŋwaaray, Irkoy day m'i kulu sambu. Irkoy day m'i kulu sambu. Zama boro kaŋ go ga kay nda al'umma nda alsilaamataray, ba ni si ga di a, ba a si ga di nin, ma gaara a se. Zama gaaro din ga hin ga naŋ hambagar gomno wo a ma duumi, a ma si ban. A go no, a si no. Yaadin ga ma gaara Irkoy subhanahu wa taala, a ma no hina nda gaabi kaŋ ga naŋ gomney wo ma te. Boro marje no ni ga bay hambagar waazo no te daliili kaŋ naŋ a kande a furo jingar. To, Irkoy m'iri margu sufura ra. Irkoy day m'iri no dogonay. Irkoy m'iri jantekomey safar. Irkoy ma yaafa iri bukey se. Irkoy subhanahu wa taala a ma ta iri meehawey. Irkoy ma te iri waafaku nda wo kaŋ iri go ceeci meehawo ra. Irkoy subhanahu wa taala m'iri hallasi. A ma suuji nda gomni zumandi iri nda araŋ kulu se iri baafuna ra. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد ولك الشكر بالقرآن، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد كله، ولك الشكر كله، علانيته وسره، فحق أنت أن تعبد، وحق أنت أن تحمد، وأنت على كل شيء قدير. أنت الله الرؤوف الرحيم، وأنت أحق من عبد، وأحق من ذكر، وأرأف من ملك، وأنصر من ابتلي. أنت الله لا شريك لك، والملك لا ند لك، لم تطع إلا بإذنك، ولم تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفظ، حلت دون النفوس، وأخذت بالنواصي، وكتبت الآجال، ونسخت الآثار، القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية، وأنت على كل شيء قدير. وصل اللهم وبارك على الحبيب المصطفى الكريم وعلى آله وأصحابه الأخيار والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المآل. اللهم تقبل منا صيامنا، وتقبل منا سائر عباداتنا، واجعلنا من عتقاء شهر رمضان، وأعتق رقابنا من النار، ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا جميعا، وأصلح أئمتنا وولاة شيوخنا وشباب المسلمين، واهد أولادنا يا رب العالمين، وجنبهم الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن، وجنبهم المخدرات يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. وصل اللهم وبارك على الحبيب المصطفى الكريم. سبحان ربك ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.